through で this 空の色 energy がどんどんグ stream. ラデーションに変わって色が変わっていき、 The color of the sky changed in gradation. で大気があるところの中では星の光を光としてちょっとだけ感じてきました。 And where I was flying through the atmosphere, I could still see little bit the stars. そうですね、子供の時にその宇宙というのは全部星ばっかりだと思ってたんですが、 In my そうではありません childhood, でした。 I thought that there were many, many stars in the universe. Just I thought that cosmos was filled with stars, but it was not so. はい、それで電離層を抜けたあたりから、これは私の勝手な感覚ですけれども、 According to my feeling, anyway, as I went through the magnetic zone, はい、もう漆黒の闇です。 then I was in a total darkness, just black zone. はい、そしてそれからすぐ地球のカーブが、地球が見えてきました。 Then I began to see the curve of the planet Earth. そして今度はそのカーブの上にですね、ある大きなね、ブラック、勝手にブラックバリアと呼んでるんですが、黒い層がかかっているのが見えました。 And then I could see that this planet Earth was surrounded by what I call black barrier. そしてそこを抜けて、その銀河に行ったわけです。 And I went through this black barrier, and then I arrived at Milky Way. はい、もう本当に長い間その暗いところを飛ぶんですけれども、突然光が見えて、 As I came through the black barrier, all of a sudden there was so much light. そして銀河のあるドーム型スクリーンのある大きな会議場の真ん中に降り立ちました。 And in the part of the Milky Way, I landed in a Congress hall, kind of Congress hall with a dome ceiling. そこに行きましたら、たくさんの科学者たちが、いろんな星から来た科学者たちが、数百人、何百人かな、200人か何百人か分かりませんが、そのくらい人がこうステア型の会議場に座っていました。 And it was like a round stadium, shaped like that, and there were maybe 250 scientists. で、その時私が会った人たちはみんな人間の格好をしています。ヒューマノイド。 And those I have seen there were all in their appearance, in the figure, like human beings, humanoid. ちょうど私たちのようにいろんな顔をしている。 Just like us, they all look different in the face. そして、大変こう透明感のある肌です。 And a very kind of translucent skin. 科学者と呼んでもですね、彼らの遺伝子は実はいろんな経緯を通って私たちの今の地上の私たち一人一人に、組み込まれております。 I call them scientists because they were doing experiments. Then the genes of these people were combined in various ways into other combinations and were given to us. と申しますのは、その会議場に行って、で、そこではそのドームのスクリーン、天井がドーム型のスクリーンですが、そこにですね、いろんな星の問題、それから地球の問題、それが映し出されました。 This Congress hall was made with a ceiling which was like a dome, and this ceiling was at the same time like a project screen. And on this screen you could see the problems of various stars, planets, and one of them was that of the Earth. ちょうど 3D フィルムのような感じです。 It was like three-dimension film. はい、ズームインしたりズームアウトしたり。 You could see it zoomed in, zoomed out. そしてその中で地球が映し出された時にみんなすごいこう真剣な目でみんなその地球を見ました。 And as the planet Earth was shown there, everybody got very attentive. それはまさにこれからの地球に何が起こるかという問題です。 It was really about what is going to happen to the Earth planet from now on. で、そのことを知るために私はまたそこからテレポーテーションというのテレポーテートされていろんな場所を視察に行ったんです。 And in order to understand this deeply, I was brought by teleportation to various other places for inspection. そうです。そしてそのインスペクションに行った場所の一つにはそういう遺伝子の組み換えとか、
今地上で行われているようなことに似たようなことがたくさんありました。And at those places where I was brought, I have seen that such gene manipulations, which is now going on the planet Earth, that kind of similar kind of things were being researched. セクションによっては、例えば5人とか10人とか、そういう人たちがそこで働いています。 In some places there were 5 people working, in the other there were 10 people working. それからまた地上にですね、私は戻ってくるわけなんで、戻されるわけです。 I was brought back to the planet Earth again. で、その帰るという段になった時に、 And at the moment that I had to go back, 地球から離れて宇宙に銀河に行く途中でそのブラックバリアの中を通過しましたが、意識を持ったまま通過しましたので、すごいバイブレーションでした。 as I was coming from the planet to the Milky Way, I had to go through this black barrier consciously, and that was an enormous vibration I felt. ものすごい吐き気とか、すごい Very 激 rough, しい振動と so か、 like you got seasick. It was so shaking, she almost got seasick, she almost wanted to vomit. で帰りもそれはもう体験したくないと言い So ました。 I did not want to experience it again, I expressed. そしたら私のガイドをしてくださった背の高い方が男の方ですが、 A tall person who was a manly figure, he was my guide, and で彼は大丈夫です、椅子に座ってください、数を10を数えてください、そのところの意識は消しましょうとおっしゃったんです。 then he said, "Don't worry, I'll help you. Please sit down and just count from 1 to 10. Then the consciousness of that black barrier part, I will just eliminate for you." そうやってですね、あっという間にまた自分の部屋に戻ったわけです。 And in just short moment, I was back into my room. ですからその体験はですね、私のこういう活動の一番大きな、なんて言うんでしょう、動機にもなっています。 And this became one of the biggest motives for me that I'm now doing this kind of work. しかしそのことは長い間親や兄弟や友達に言っても誰にも信じてもらえませんでした。 But this funny story, I could not tell to people, or they would just laugh at me. Anyway, I have told to my parents, to friends, and so on. They would not believe. で、あまり喋ろうとはしませんでし That's た。 why I better keep it quiet, I thought. でむしろ、そういうその話は、私はその知識があまりなかったんですね。突然起きたんです。 It came so suddenly, I was not prepared for it. だからそのあまり話すまいと思ってそのことに忘れようと思いました。 And so I tried to forget about it. はい、そうしましたら今度また大変なことが起こりまして、 Then another thing happened. 毎日寝てる布団の枕元にですね、次々に知らない人たちが顔を出して立っています。 Every night in bed, when I'm in bed, there was someone standing near my pillow. ものすごくでっかい。 Every time, those people who were very big, those people whom I did not know, were standing そう there. ですね。名前しか言わなくて詳しいこと言わないんですね。 They would just tell the names, but they would not tell much about themselves. 最初に出てきたのは真っ白い日本の古代の神の姿をした人で、ニニギノミコトという人でした。 The first person called himself Ninigi no Mikoto, deity of Japan, clad in ancient costume of a deity, of a god. でそれからまたエジプトの神だとか、 Then God from ancient Egypt visited me. それから、今度はですね、一番印象に残っているのはターバンを巻いたでっぷり太ったひげのあるおじさんと、 The most impressive was a rather fat gentleman with beard and a turban on the head. そうですね、ピンクとグレーと白の縞の入ったドレスでしたね。 And he was dressed in a costume which had pink, gray, and white, all striped, and had a golden sash, なんかジャラジャラつけてね。 and all kinds of things were hanging there. でそのちょっと後ろに下がってですね、なんとこれがイエス・キリストの若い時の姿が一緒に。 And a little bit behind him was the
the Jesus Christ of younger days. で私はちなみにクリスチャンでも何でもないんで、信仰深くも何でもないんです。 By the way, I'm not a Christian. I'm not specially believing in anything. で、そういう現象が次々に起こったりして、そういう And 意味 these がわかります phenomena took place one after another. で、ある時ですね、 And once, 突然その空の雲がこう吐き出されるような感じでスクリーンになったんですね。 all of a sudden, I saw clouds in the sky going one side, and there was a screen again. で、そこにある大きな雷でもないけど音のようなものが聞こえました。 And then I could hear something very loud, like thunder. で、その後空に白黒の粒子がいっぱい飛んでるような感じで、 Then I saw all of a sudden there are small particles of light, black and white, flying around in the sky. そうですね、ちょうどテレビが終わった時に It is just like when you switch off the television. そしてその白黒がやがてカラーに変わり、 And that black and white slowly changed to color. そこに光がいろんなショーを見せるような感じ And で、 there, the lights were making beautiful show. でそれと同時に、ボイスが聞こえる。 And then at the same time I began to hear voice. でもそれはなんか内側から出てきてるのか何なのかよくわから But な I いんで could す。 not tell whether the voice was coming from inside me or from outside. 私は名前がみどりっていう名前なんですけども、 My name is Midori. 実はその両親が真剣につけたんじゃなくて、私のおじさんが小さい時に窓の外を見て「おお緑が綺麗って言うんでそう簡単についた名前なんですね。 Actually, I was told that this name was given to me not as a result of serious discussion of my parents, but my uncle, who was a kid at that time, saw out of the window and he said, "Oh, the green is so nice out there. Green, 夏でし Midori," たからね。 because it was summer. So that Midori became my name. だから私はあんまり大切にされてない名前、大切にされてないと思ってその名前あんまり好きではなかった。 So I thought, well, then they did not treat me very preciously. So I was not so fond of this name. もっとこのつく何々子ってつくのがいいなと思ってたんです、 And I was envying the children who had the name with such and such ko. Tomiko, Miyoko, and so on. ところがその声はこう言いました。 But this voice told me the そ following. の名前は誰もが皆さんみんなそうですね。名前は自分でこれから地球上に行って何をするか、ね、どんな人生を送るかっていうその一番シンボライズされたその名前を自分でつけたんだよ。 The voice told me that name has been chosen by the person himself to symbolize what you are going to realize in the life to come. だから偶然につけられた名前なんか一人もいないということです。 So there is no name which just was given to the child as a coincidence or as an accident.